Ydy nawn i mi ofyn cwestiynau ddech chi? Yndi tad, rhyw gwestiwn ti eisiau met? Pryd ydych chi cael fynd i chwarae Gymru am y tro cyntaf? Wel, gêm cyntaf un, da i fi chwarae Gymru oedd i ffwrdd yn Saudi Arabia. Hwnnw oedd cap cyntaf fi, a mond 18 oed o'n i. Felly oedd o'n fraint cael mynd, ac o'n i'n gwybod beth disgwyl, ond wrth y modd, wrth gwrs, cael dy alw i fyny i chwarae dwlad, sa'n byd gwell na hynny. Felly ffwrdd fi, ac nes i drosodd i Saudi Arabia, nes i ddod ar y cae am ryw 20 munud yn y diwedd, a hwnna oedd y cap cyntaf. Ar ôl hynny, ges i llawer mwy o gapiau wrth gwrs, ond dim mor bell a Saudi Arabia. Yn y gêm gyntaf bydd Saudi Arabia, ar eich chi ennill ta colli ta dwi'n yn gyfartal? Gêm gyfartal dwi'n meddwl oedd un yr un. Felly ges i ryw hanner siawns i guro'r gêm i ni, ond o'n i pi bach yn nyrfys illa. Fel arfer dwi'n cymryd y siawns yna ges i, y cyfla ges i, ond nes i fethu on. Lle ydych chi'n byw rwan? Dwi'n byw jyst allan i Gaernarfon yn ôl yn Gogledd Cymru. A dwi wrth y modd dod yn ôl. Dwi wedi bod yn ôl ysdi rhyw 7 mlynedd, ond dwi wedi bod yn ôl ag ymlaen ysdi 15 mlynedd, ond rwan dwi'n ôl yn gyfan gwbl ag wrth y modd. Oes gennych chi enni fel anwes? Mae gennych fi 3 ci. Mae gennych ni Toby, sy'n 17 oed. Mae o'n mynd yn hen rwan, a mae gennych ni 2 gi arall, mae gennych ni 2 Shih Tzu, da ni'n gael nhw. Dwi'n gwybod beth i Shih Tzu yn Gymraeg, da chi? Na. Wel, enw nhw di Alfie bach, ag enw y Shih Tzu bach, gyda ni newid gael, da ni Tom di hwnnw, am y real mwddrwg, bita fac roi bob dim. Beth yw eich hoff fwyd? Does am cwestiwn cinio dy syl, mam, ydy y holl fwyd, ond dwi wrth y modd dros y penwythnos byddai'n cael curry neu 2. Beth yw eich diddordeba heblaw pêl-droed? Dwi wrth y modd chwarae golff, ond dwi ddim yn rhyw dda iawn. Byddai hefyd yn licio rhyw gem bach o snwcer, bob un o hyn. O'n i'n arfer bod yn dda iawn y snwcer pan o'n i'n ymarfer, oherwydd pan o'n i'n chwarae pêl-droed, mond yn y borea, oedd o'n i'n ymarfer, felly o'n i'n cael mynd i chwarae snwcer yn prawn. Felly golff a snwcer, ac ymlacio dipyn bach yn mynd i wylio rhasys ceffyla i wahanol lefydd yn Prydain. Beth yw eich hoff liw? Lliw gorau ydy Coch, oherwydd mae Lerpwl tîm mi yn agos i'n Nghalon, ac mae o'n rhedeg trwy gwaith fi, sydd hefyd yn goch, felly Coch. Ydych faint o gwbiau ydych chi bod yn chwarae ac os newch chi enwi nhw os gwelwch yn dda? Dwi wedi chwarae i Watford yn dechrau, nhw'n nath roed y cyfle cyntaf fi. Oeddech chi yn y Premier League adeg yn... Oedd na ddim Premier League adeg hynny, oedd na adran cyntaf sydd yn y Premier League rwan lle. A ban eisiau ymuno gyda Watford, oedd Watford yn ail i Lerpwl yn y gyngrair yna, yn yr adran cyntaf lle ydy'r Premiership. Felly nes i gychwyn yn Watford, nhw'n nath roed y cyfle cyntaf fi. Nes i fynd o Watford i Aston Villa ar Fenthyg, a ni yna am fus neu 2. Nes i ddod yn ôl i Watford, nes i syrthio allan efo'r rheolwr dipyn bach. O'n i'n meddwl dyla fi fod yn y tîm, a oedd o'n meddwl dyla fi ddim. Felly nes i adael y clwb i fynd i Norwich City, oedd nhw'n yr adran cyntaf. Wedyn nes i o Norwich City i Millwall, oedd nhw'n yr adran cyntaf, y Premiership rwan. Ac wedyn nes i o Millwall i Newcastle, lle oedd nhw yn y Premiership. Ac nes i chwarae yn y Premiership wedyn am 2 mlynedd, cyn i fi ymddeol gyda Anaf, ond nes i chwarae i Gymru hefyd. Felly tîm Cyfri Cymru fel clwb, felly nes i chwarae i Watford Aston Villa 5 i gyd o'i gilydd. A Cymru sef 6? Ia, ond ddim clwb di Cymru, gwlad di Cymru de, a mae Cymru de ydy'r tîm special hefyd breuddwyd mawr o'ch cael chwarae i Gymru pan o'n i oed chi, ac mae breuddwyd fi ddod yn wir, felly os o'n mynd i ddigwydd i fi, fydd eithaf ddigwydd i unrhyw berson. Ond chwarae i Gymru wrth gwrs, di beth gorau. Ydych chi wedi bod yn chwarae yn y Stadiwm y Millennium? Na ddo, dwi wedi gweithio yn y Stadiwm Millennium efo Esbydrec a BBC yn siarad Cymraeg ar y radio ac ar y teledu. Ond cyn y Millennium, cyn i chi'ch gael y geni, dwi'n siŵr, oedd y cae yn cael ei galw yn
Arms Park yn Gaerdydd. A Parc yr Arfau. Ia, Parc yr Arfau yn Gymraeg, da iawn chdi, yn gwybod. Felly, nes i chwarae yn Parc yr Arfau. Ydych chi'n mynd rownd ag ysgolion, ac os ydych chi cynradd ta uwchradd ydych chi'n mynd i? Bob ysgol dwi wedi bod i hyd yn hyn, dwi wedi bod mewn i 15 rwan, ysgolion gynradd, ac wedi mwynhau yn fawr iawn, deud yn stori, deud faint o bwysig mae Cymraeg wedi bod yn y mywyd i, a sut mae o dal yn bwysig iawn yn y mywyd i. Felly, dyna beth dwi'n gwneud ar y funud, dwi'n mynd o gwmpas yn gwneud siŵr po pawb yn siarad Cymraeg, y iaith gorau yn y byd, ac yn cario ymlaen po ni yn siarad y iaith gorau yn y byd. Ac i orffan, cwestiwn sydyn, tennis neu pŵl? Pŵl, rhyw ddwrnod. Ydych chi'n di chwarae pŵl o blaen? Do, wrth y modd chwarae pŵl. Dwi'n meddwl pan o'n neb di curo fi, dweud gwir. Dwi'n yn cofio hynny. A diolch i chi am ddwad i Radio Coch. A diolch i chi am y croeso cynnas. Diolch.